Jagoi Sabadagi Phangba Hakshelgi Oiba Kannaba Khra. Jagoi Saba natraga dance tauba haibasi yamna nungaiba thawong amani. Nungaiba khaktang natana masina haksangda kannaba kayamarum amasu pi. Jagoi Saba haibasi nupa nupi angang ahal natraga karigumba factor amatagi khenaba laitana mipung khudingmakna tauba yaba maramna masibu khwaidagi faba haksang sajelni haina hainari. Jagoi Sabana physical, mental amadi emotional health ki oiba masing thingamdraba kannaba kaya phangba ngami. Asigumba kannaba sing asigi manungdagi khwaidagi hena maman yamba khara khangminnasi. Ahanbada heart ki mapangal fagathalli. Heart rate chang naina thambaga loinana heart failure gi risk hanthaba maramna Jagoi Saba haibasi cardiovascular health fagathanabagi damaktadi khwaidagi faba lambini. Jagoi Sarabadi cardiovascular exercise toba matamda stamina hengatpa thengnagani amadi ningsa honbada wabagi khudong chadaba adu mayok naroi. Ani subada flexibility hengat halli. Haksangi tangsing amadi muscle sing flexible oiba haibasi aikhoigi nungtigi punsida thengnaba yaba sarugi amadi muscle gi oiba asok apan singdagi lapthok hannabagi damak yamna maru oi amadi masina tang chikpa nabagi khudong chadabasu hanthahalli. Jagoi Saba natraga dance toba haibasina haksangbu flexible oihalli. Masina anop atingda nungai taba thoktuna aikhoigi nungtigi punsida tauningba thabak thorong kayamarum tawbada apanba oigadabadudagi ngakthoi. Ahum subada haksangi balancing da mateng pangbaga loinana mapangal kangkhathalli. Chahi nauringai matamdagi Jagoi Saba hauraklaba miyoising angang oiringaida haksangi balance puba ngamdabagi khudong chadaba adu mayok nararoi amadi chahi yamlaklaba matamda chumna chatpasu ngamgani. Masigi maramdi tungkoina chatkadaba mawongda haksangbu hena ningthina control tawba ngambada mateng panggadaba stability adu haksangda sagatpa ngamkhibadagini. Mari subada brain gidamak yamna kannaba sajelni. Jagoi Saba natraga dance tauba haibasina memory fagathanbaga loinana ahal oiraklaba matamda memory hantharakpa natraga dementia na singba thengnarakadabadagi ngakthokpada mateng pangi. Masi maru oina tape dance haibadi khongi dance makhal ama tauba haibasi mental exercise ki yamna afaba makhal amani. Jagoi makhal asida yauriba khongi movement sing hongdok hongjin tauba amadi tongan ba movement sing amadi pattern sing tamba amasung ningsing bagi thawong asina focus pi bagi chang hengat halli. Manga subada stress hanthahalli. Jagoi Saba haibasi stress manghannaba yamna afaba khulai amani. Kanagumba miyoi ama wakhal yamna nungaitraba stress oiraba pukning wakhal waraba natraga depression chatlabadi dance tawthoknaba hotnagadabani. Maduna hakchangbu pothahanbaga loinana pukning wakhal su ingthahalli. Masigidamak miyoi adu dance tawba haitra fawba yai. Pamjaba music ama tharaga madugi ihul aduda hakchang nomba natraga haiba humba tawba yai. Matam aduda hakchangda lairamba stress pumnamak adu matau karamna mangkhibage haibadu yenglabada ta khangani. Taruk subada hakchangi arumba hanthahanbada mateng pangi. Jagoi Sabana calorie burn tawi. Average oiba miyoi amana pung ama dance tawbada calorie chahumdagina chamri fawba burn tawi. Hairiba chang asi miyoi adugi hakchangi arumba Jagoi Saba matamda tappakan bagi chang sariba jagoi adugi makhal na chingbagi makha poli. Aerobic dance ki makhal sing tawbana jogging natraga cycling tawbana hakchang ki arumba hanthahanbada mateng pangba aduga chap manana kannaba phangi. Taret subada blood cholesterol hanthahalli. Jagoi Sabana hakchangda cholesterol hanthahanbada mateng pangliba lipid control tawbagi thawongda mateng pangi. Mental amadi physical animakta chang yamna wangna saruk yaba ballroom dancing asi cholesterol level hengat hannabagi damaktadi khwaidagi hena kanai hainari. Taret subada harau nungaiba purakpa ngami.
हाइनबा लई नोकपना ख्वाइदगी फबा हिदाकनी अमदी हराव नुंगाइना लैबना अइखोइगी हक्सेलगी ओइबा खुदोंचादबा कयादगी लापना थम्मी जगोई साबना हराव नुंगाइबा पुरकपा ngami aduna masina अइखोइगी इमोशनल अमदी मेंटल हेल्थ पु फगतहल्ली हाइरी लमदम असिगी लेजरीबा ट्रेडिशनल ओइबा जगोई मखल सिंग असिगी मतंगदसु एक्सपर्ट सिंगना थिजिंदुना करंबा मखलगी जगोई सिंगना करंबा मखलगी कानबा ख्वाइदगी हेना पीबगी हाइबदु थिजिनबदा कानबा हिरम अमा सोइदना ओइगनी अदुम तौरबदी लमदम असिगी जगोई सिंग योखतपगा लोइनना मिपुम खुदिमक हक्चांग फना थंबदसु मतेंग चौंगना पांगबा ngamgani